Ben Harun Yılmaz, vücut geliştirmeyle ilgileniyorum. Mide kanaması geçirdim abi. Çok daha fazla kan kusmaya başladım sürekli. Ağzıma bir şey soktu abi, açtı ağzımı, hortumu lakkadan bir saldı. Ondan sonrası zaten bende yok. Bana dedi ki biz seni dedi dün uyandırdık aslında dedi. Ben dedim hatırlamıyorum. Biliyorum dedi, bana dedi saldırdın dedi seni uyandırınca dedi. Bir kalktım böyle yatıyorum. Yoğun bakımdaymış. Oraya da ilk defa girdim. Bir 7 gün sonra falan uyandım. Bir kelime-i şehadet getirmek aklıma gelmedi biliyor musun? Bak en çok ona hayıflendim. Yani zerre aklıma gelmedi abi. O nasip olmadı mesela. Kendimi biliyorum abi. Geldiğim yeri biliyorum. Rabbim gönlümü biliyor, değişmek istemiyorum. Lan bugün her şey iyi olabilir. Bu da bir imtihandır. Birden tersine de gidebilir. Düşmez kalkmaz bir Allah. Böbürlenmemek lazım. En çok korktuğum şey o. Bunların hiçbiri yoktu. Rabbim verdi, nasip oldu. Harun Bey sizi tanıyalım. Ben Harun Yılmaz, 18-10-1991 İstanbul doğumluyum. Aslen Kastamonluyum. Vücut geliştirmeyle ilgileniyorum. Bir dönem yarışmıştım da şimdi sadece yani sosyal medyadan bir de spor salonundaki arkadaşlarımla ilgilenip o şekilde ekmeğimi kazanıyorum. Böyle yani fazla bir şey yok aslında abi yani. Düz kısa bir hayat. Kendimi biliyorum abi. Geldiğim yeri biliyorum. Rabbim gönlümü biliyor, değişmek istemiyorum. Bir sürü işte falan çalışınca diğer kardeşlerimi anlamaya çalışıyorum. Düşmez kalkmaz bir Allah. Lan bugün her şey iyi olabilir. Bu da bir imtihandır. Birden tersine de gidebilir. Onun için kendi halimizde zaten minik bir dünyamız vardı. Elhamdülillah şimdi biraz daha rahatlayıp yemek istediğimiz şeyi yiyebiliyorsak, istediğimiz yerde oturup kalkabiliyorsak ne mutlu. Böbürlenmemek lazım. Yani ben yaptım algısına düştüğün zaman en çok korktuğum şey o. Çünkü bana bunların hiçbiri yoktu. Rabbim verdi, nasip oldu. İnsanları vesile kıldı. Hayatımızı değiştirme noktasına geldi. Biz de şimdi bu elimizdeki ne kadar iyi değerlendirebilirsek, ne kadar etrafa faydamız olursa, ne kadarını paylaşabilirsek o kadar daha iyi olup devam edeceğine inanıyorum abi. Çünkü şundan da korkuyorum. İmtihan iyi gidebilir, bu da Allah'tan. Kötüye de döner, o da Allah'tan. Her ikisine de hazırlıklı olup en azından sonrasında gene insanların yüzüne bakabilmek, selam verebilmek istiyorum. Ondan da hani demesinler ha bak eski Türk filmlerinde oluyordu ya işte herif parayı buluyor, meşhur oluyor, tanımıyor mahalledekileri falan görüyor musun hani bizi unuttu. Bana öyle demesinler abi ya ben hani gideyim çünkü ev esnaftan veresiye ürün almışımdır zamanında. Ötekisi yarışa hazırlanırken yardımcı olmuştur. Ne bileyim evimin anahtarını emanet etmişimdir. Halimi hatırımı sormuştur. Çünkü benim için onlar önemli. Parası, pulu vesairesi. En azından kendi yakın çevremde kimse beni maddi durumuma göre tartmadı abi. Ama diğer türlü bulunmuş olduğum ortamlarda, yeni tanıştığım insanlar arasında adam hani giyimin, kuşamın, cep telefonun, nerede oturuyorsun, paranın durumu, işinin durumuna göre sana saygı gösterip yaklaşıyor. Çok şükür benim yoktu zaten. Aram insanlarla iyiydi. Şimdi var, şimdi daha iyi olsun yani. Değişmesin, daha iyi olsun. Benim en çok rahatsız olduğum nokta abi. Maalesef kimi akraba toplantılarında da o durumlara maruz kaldım işte. Hani ailede biri vardır, parayı bulmuştur hani, yürümüştür ya da okumuştur. Sen hani yani biz çıraklığa devam. Anladın ya da asgari ücrete talim hani. Oğlum sen ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorum? Ben işte yarın kalkacağım işe gideceğim yani. Değişik bir şey yok. Kabul et beni. Ne olur yani. Ben şimdi asgari ücrete çalışıyorum diye ya da okulu bitiremedim diye yani değersiz bir adam mıyım yani? Ben niye üzüyorsun beni? Destek olma ya. İki güzel kelam söyle. Bak benim en bam telim o abi. Bana güzel kelam söyle ya da hiç söyleme. Üzme beni. Yani beni kaşıma ya. Benim durumumu sen de biliyorsun. Etrafımdaki biriysen ben de biliyorum. Harun onu niye yapamadın? Bunu niye yapamadın? Şunu şöyle yapabilirdin. Bana bunu deme ya. Ben halimden şikayet etmiyorsam, mutlu olmaya çalışıyorsam gel mutluluğumu paylaş. Seni iyi gördüm de, sağlığın iyi mi de, keyfin yerinde mi de. Ama Harun işte o onu almış, bu bunu satmış, bu bunu böyle yapmış, şu şöyle oluyormuş. Beni ilgilendirmiyor ki. Ne yapayım şimdi adamın gıybetini yapıp da kendi kendimi neyin stresine sokayım yani? Adam tatile gidiyor, gitsin. Alkışlarım. Hani benim babam der parası olan adamdan zarar gelmez yani öyle söylüyor. Olsun daha iyi olsun. Geçinsin. Ama ben kendi halimden memnunum abi diyor ve bulunduğum yeri, şehri, memleketimi, ailemi hepsini kabul ettim. Değiştiremem. Uyum sağlarım. Buradan güzel yerleri görüp keyif almaya bakacağım. Ne yapayım yani? Kaç yaşına gelmişim bu saatten sonra
sonra anamı mı atacağım, babamı mı atacağım, evlendiğim hanımı mı göndereceğim? Yani benim de her Türk genci gibi ister istemez ailesel problemlerim oldu. Atıyorum misal, yarış diyoruz ya mesela. Ben abi evde benim mesela annem tavuk pişirmemi istemiyordu biliyor musun? Kokuyor diye. Kadın kendince haklı. Tülleri kokutuyorsun bilmem ne diye kızıyordu. Ama yapacak bir şey yok. Tavasını yaktım kaç sefer, oradan fırça yedik. Hani diyordu ki hani yaka silkiyordu. Hani senin yapacağın hani hayrın yok zararın var. Ama ne yapalım kardeşim yani. Yapıyoruz işte. Hani öyle kolayın olmuyor yani. Diyorum ya annem hazırlayıp da ah oğlucuğum al yemeğini falan ya da babam oğlum spor salonu aidatı mı geldi? Sen bunu al öde. Öyle bir şey yok. Çalışacaksın. Elindeki parayla ne yapmak istiyorsan. O zaman verilen akıllar bile gene tipik aynıydı abi işte. Sigortalı işin olsun. İşte para biriktir. Devam et. Askere gider gelirsin. İşte bakarız helalinden bir kız bulursak evlendiririz. Ama hayat öyle akıp gitmedi. Seçim yapma durumları oldu abi. Benim için de öyleydi. Seçimlerle mutlu musun? Ben birçok iş yaptım. Doğru düzgün pek mesleğim olmadı. Ama o işlerin hiçbirinde memnun değildim. Severek, isteyerek yapmıyordum. Çok parada gözüm yoktu. Hani yeter ki istediğim gibi çalışayım. Yani memur kafası. 9-5 gideyim asgari ücret alayım ya ama 9-5 olsun. Cumartesi yarım gün olsun. Ondan sonra hayalimizi söyleyince mesela dalga geçiyorlardı. Öyle iş bulursan ben de abi hayal bu ya kurmayalım yani. Yani öyle istiyoruz ne yapalım tamam istediğimiz bu. Ama sonunda Rabbim daha iyisini nasip etti. Ama o işleri de yapmamız gerektiği için yine layıkıyla yaptık abi yani diyorum ya. Yapılması gereken neyse bulunduğun durumda yapacaksın. Şikayet etmek, ertelemek hiçbir işe yaramıyor. Zaman ve para kaybı. Başka hiçbir şey değil. Yani evde boş durmamın da bana bir faydası olmayacaktı. Ama durduğum dönemde bile dönemsel öyle olacakmış. O girdaptan çıkabilmen de önemli. Kendi çevremde arkadaşlarım arasında da oluyor. Adam diyor ki hani hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hani imkan olsa sürekli uyumak istiyorum. Haklı. Benim de öyle dönemim oldu. Hiçbir şey yapasın gelmiyor. Niye? Cepte para yok. İnsanların yanına gideceksin. Konular hep sıkıcı. Sürekli iş bulmadın mı, buldun mu o dertlere girecek. Ama bir yerden de bir adım atmak gerekiyor. O evden dışarı çıkmak lazım. Bizim çıkıp da geldiğimiz yer spor salonuydu. Oradan hayatımıza insanlar dokundu, vesileler oldu. Maalesef bazı durumlarda kimi gençlerde o şeye kapılıyor abi hani bir özgüven. Ya diyorum ya şimdi bir mekandan içeri giriyorsun abi anlarım hani bak yerine göre bir kendini böyle satmak istersin. Ama şimdi normal bir yere girdin bir kahvehaneye ya da bir arkadaş ortamına. Orada caka satmanın bir anlamı yok abi. Sakatlıklar yaşadın mı? O sakatlıkları bize anlatır mısın? Mide kanaması geçirdim abi. Midemde yaralar varmış. Karnım ağrıyordu zaten böyle ufak ufak. Ben işte yok telsittir, mide koruyucudur falan içiyordum. İçeride ne olduğunu bilmediğim için doktora gitmekten de korkuyordum abi. Bir gün antrenmanı yaptım. Eve döndüm. Midem bulanır gibi oldu böyle ondan sonra. Dedim ki istifra etmeyeyim yatıp uyuyayım hani. Korku da geldi yalan yok o zaman. Dedim ki yatayım uyuyayım hani kusmadan geçireyim. Yattım 5 dakika yatamadım abi. Kalktım istifra ettim. Baktım kan gelmeye başladı. Az ilkten ama. Elimi yüzümü yıkadım bir daha yattım. Tekrar midem bulanıyor. Tutmaya çalıştım bu sefer hani istifra yapmayayım diye. Tutmaya çalışınca birden geldi abi. Bu sefer çok daha fazla kan geldi. Bir de kanla beraber içeriden böyle şeffaf bir parçalar gelmeye başladı. Ben mide kanaması daha önce geçirmediğim ya da çevremde geçiren biri olmadığı için abi ne olduğunu anlayamadım ondan sonra. Öğürüyordum, annem duyup geldi. O bir kadıncağız panik yaptı. Onda da çok rahatsızlık var abi. İşte o panik yapınca ben de kendi korkuma şeyim kalmadı yani, mecalim kalmadı. Ambulans çağıralım, bir şey yapalım bilmem ne. O sıra ambulansı aradım. İşte onlara durumu izah ediyorum. Dedim ki kan kusuyorum böyle. O da telefondaki hanımefendi diyor ki işte kendiniz hastaneye gidebilecek durumda mısınız diyor. Ben de diyorum ki ben kan kusuyorum şu anda yani geliyor sürekli ondan sonra. Kendim gidebilecek durumda değilim. Tamam dedi ondan sonra ambulans gönderiyoruz dedi. Bir 5-10 dakika geçti geçmedi ambulans geldi ama o evrede de abi kusuyordum. Aklımda kalan hep o izlediğimiz videolardan falan herhalde ambulansa bindim. Ben öyle kuvvetli ördükçe abi içerideki yaralar daha fazla genişlemiş. Çok daha fazla kan kusmaya başladım sürekli. İçeride tutmaya çalıştıkça da birikiyor. Hep sıcak kan kusuyorum. Acile geldim. İçeri soktular. Yattım sedyeye. Kusuyorum. Çöp kovasına kusuyorum abi ondan sonra. Çok fazla akıyordu çünkü. Çünkü o dönem bir de bu korona muhabbetinden aspirin içiyordum abi. O güne denk geldi o. Aspirin kanımı sulandırdığı için yaradan kaynaklı abi hiç duracak pozisyona gelmedi. İşte kana bakıyorlar. İçeride birikmiş kan mı, taze kan mı çıkıyor diye onu anlamaya çalışıyorlardı. Sonra beni bir odaya çıkardılar. Tansiyonum vesairemi ölçecekler, bakacaklar. Ama o arada istifra ediyorum abi. Sürekli kusuyorum. En son tansiyonuma bakarlarken panik yaptılar. Beni apar topar sedyeye yatırdılar abi. Bir odaya götürdüler. Yan yatırdılar. Ayığım o sırada. Ayaklarımdan 2-3 kişi tutuyor. Kollarımı çevirdiler böyle boynum yatık. Ondan sonra kollarımı tutuyorlar. İnsanları duyuyorum doktorları. Diyorlar ki şey yapmayın hareket etmesin hani. Ağzıma bir şey soktu abi. Açtı ağzımı. Hortumu lakkadan bir saldı aşağıya doğru. Onlar tam arkamda işte kameradan
falan görüyorlarmış. Yaraları görüyorlar falan. Zımba teli gibi bir şey attı. Böyle elektrik çarpması gibi oluyor. Attı bir tanesini yarayı kapatmak için. Ayağın biri girdi, biri girmedi abi. Konuşuyorlar. Tutturamadı. Ama yaraladı orayı, o da kanatmaya başladı. Biri de şimdi doktor diyor ki kusma diyor, tut kendini diyor ama o sıcak kan aşağıdan yukarı çıkıyor abi. Doluyor nefes borusu falan yani. Kusuyorsun ister istemez. Kusunca da adamcağız bir daha hortumu içeride çeviriyor oraları görmek için. 3 kere denediler yarayı kapatmak için abi. İkisi tuttu, biri tutmadı. Ondan sonrası zaten bende yok. Gitti, bayılmışım. Oraya kadar hatırlıyorum. 7 gün sonra falan uyandım. Hiç bende bir şey yok ama hani hatırlamıyorum abi. Bir kalktım böyle yatıyorum. Yoğun bakımdaymışım. Oraya da ilk defa girdim. Sonra sağ olsun doktorum geldi. Bana dedi ki biz seni dedi dün uyandırdık aslında dedi. Ben dedim hatırlamıyorum. Biliyorum dedi, bana dedi saldırdın dedi seni uyandırınca dedi. Ben de dedim yok. Hani Allah dedim ben bilerek yapmadım, hatırlamıyorum. Yok dedi, normal dedi. Yani ama dedim böyle bir durum yaşadık biz dedi sen de dedi. Dedim kusura bakmayın. Sonra işte konuştular ettiler abi benimle, nasılsın, iyi misin falan. Sonra olan olayı söylediler. O doktor Allah razı olsun daha önce böyle bir şey gelmiş başına onun. Kanamayı durduramamışlar. Direkt yaşam ünitesine bağlayıp kan veriyorlar sana. Senin orada yaşamanı bekliyorlar. Bana bir 6-7 ünite kan vermişler abi. Yaralar kendi kendine kurusun diye. Hani bekleyip. Sonra arada da işte buradan hortumla ağzımdan girip bakıp içerideki yaraların durumuna bakmışlar hani. Ne durumda? Kapanıyor mu? Bir iyileşme var mı diye. Beni uyutmuşlar. Ama o ablanın başına daha önceden geldiği için böyle bir olay, tecrübeli olduğundan kaynaklı benim hayatımı kurtaran o olmuş oldu, vesile olan. Diğer türlü ben orada kan kaybından güle güle oluyordu. Ama ben hiç bir şey hatırlamıyorum mesela. Ne bir beyaz ışık, ne bir şey. En şey yaptığım mevzu da abi bir kelime-i şehadet getirmek aklıma gelmedi biliyor musun? Bak en çok ona hayıflendim. Yani etrafımda büyüklerimden falan diyorum hani bir kelime-i şehadet. Zerre aklıma gelmedi abi. O nasip olmadı mesela. O kadar kafam etrafı dinliyordum, şey yapıyordum. Onu yapamadım, ona çok üzüldüm. Yani şimdi Allah muhafaza öyle bir şey olursa ona alıştırıyorum kendimi. Gün içerisinde de getiriyorum. Bir o vesile olmadı diye ona çok üzülmüştüm o zaman. Mide kanamasını geçirmenin sebebi spor muydu yine yoksa başka Yok, bir şey? spor değildi abi de. Ben o zaman kullandığım haplar vardı abi. Steroid vari. Onları hep aç karnına içiyordum. Bir de o dönem grip oluyorum falan diye grip ilaçlarını da sabah böyle ondan sonra kahvaltı yapmadan aç karnına içiyordum. Onlar mide duvarıma yapışıp abi hep zarar vermişler. Yani hem o içtiğim normal ilaç hem içtiğim içilmemesi gereken İlaç hep mide duvarımı yakmışlar abi, yara yapmışlar. Ben tabii onları önemsemiyordum o sene. Kahvaltıdan sonra iç, bir şey yiyip iç ilaçları diye söylüyorlardı. Yani ben ne olacak ki kafasında hareket ettiğim için öyle yani yaklaşık bir ayın sonunda falan bana kanama geçti abi. Çünkü ben bir aya yakın öyle içtim o ilaçları aç karnına sabah, ondan eminim. Ama bir ayın sonunda beni pert etti. O da işte aspirin. İçmesem onu, doktor da o zaman öyle söyledi abi bana. Aspirini içmesen dedi, bu dedi aslında o kadar mühim bir şey değil. Mide kanaması durdururduk dedi. Ama sen aspirini içmişsin, kanın sulanmış. Ben dedim nana yani biz durduramadık, yapacak şey yapamadık. Böyle bir olay yaşamış oldum. Şu an sağlığın nasıl? %100'lük bir durumda değil. Ama elimden geldiğince ne kadar düzeltebilirim, ne kadar da sağlıklı olabilirim diye gidip kontrolümü yaptırıyorum. Almam içmem gereken şeyleri söylüyorsa doktor onları alabiliyorum. Elimden geleni yapıyorum sağlıklı olayım diye. Bak abi yapıyorduk, şimdi sağlığımı biraz daha koruyup düzeltmek için uğraşıyorum. Çocuk kullanan biri olduğundan dolayı benim söylediğim pek maalesef ciddiye almıyorlar. Sen niye kullandın diyor adam bana. Tamam da işte bizim ağzımız yandı, sizin ağzınız yanmasın. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi aklıma geliyor yani. Hep, yani ehli sünnet hep vasattır. Yani hani bir şeyin fazlası da zarar, olmaması da zarar. Değil mi? Kararında spor yapmak, Evet. kararında beslenmek, kararında iş yapmak Ya, ne kadar önemli yani. Öyle tabii. Bu kütle abdest alırken ve namaz kılarken sizi zorluyor mu? Banyoda abdest alıyorum. Daha rahat oluyor. Ayağımı şeye kaldırmak zor oluyor lavaboya. Namazda da insanlarla yan yanayken problem oluyor abi. Bazen şey zannediyorlar, itiyorlar beni mesela. Adam ona hani gıcıklığına geniş duruyormuşum gibi geliyor ama ben öyle o kadar oluyor zaten hani. O kadar kapanıyor anladın mı? Adam safları sıklaştıralım diyor. Ben sıklaştıramıyorum ki. Adam şimdi geliyor abi üstüme. Ben de böyle duruyorum ya. Git. Yani yok kapatamıyorum kendimi. İtiyor o beni. Hani gitsene ya kardeşim hani bak birini daha alacağız. Olmuyor abi hani. Gidemiyorum ben bu kadarım çünkü yani. Maalesef olmuyor. Ama güzel ya. Harun şöyle bir şey oluyor mesela hani bazen trafikte bir problem yaşadın diyelim. Birdenbire senin cüsseni gördüğü zaman böyle bir U dönüşü yaptığı oluyor mu insanların? Yaşayan arkadaşım var abi. Öndeki araba bir efeleniyor falandı. O arkadaşım ama bayağı büyük sağ olsun. Ya ben onu hani o film serili gibi ben onu izledim abi. Bizimki indi adam hani asacak kesecekti. Görünce çok özür dilerim. Film koptu abi herif anladın mı? Birden böyle bir sakin. Anlık ama hani
Bir şey oldu abi, ne oldu hani hemen şeye döndü mevzu. Ben kendim onu yaşamadım da izlediğim için biliyorum. Hani bazen caydırıcılığı olması güzel oluyor abi. Bak nefsini terbiye ettik adamın, görüyorsun. Adamın nefsini terbiye, adam kötü yola gidecekti, kavga ettirecekti, günaha girecekti. Bak iş bitmiş oldu. Şöyle de bir şey vardır kavgacı dövüşçü tiplerde, ya ben bunu yerim deyip bulaşan oluyor mu? Laf atan ya da işte ters bakan, onlar o çok oluyordu. Yani hele bu sosyal medya furyası çıkınca işte bir mermi kaç para, ateş etsem ne yapabilirsin falan. Abi niye bana ateş ediyorsun? Yani gerek yok ki, niye beni hedef görüyorsun? Yani ben sana ne yaptım? Yani alt tarafı bir işte kolumuz büyümüş, biraz omzumuz var diye bize niye düşman belledin, ama yok hani. Ne gerek var şimdi? Ben sana talim yapıyor muyum? Yani diyor muyum sana ya ben de sana bir tane yumruk atsam bir şey olur mu falan. Yani, ama insanlar, yani çoğunun işinde öyle duymuyorum da öncesinden hep öyle şeyler duyuyordum abi. Sporda ilk ay neler yapılmalı? İlk ay bir kere salondaki hocanız ne diyorsa onu yapmanız lazım. Onlara muhakkak ki danışmak gerekiyor. Kontrollü olmak lazım. Çünkü insan ilk hevesle her şeyi deneyip bir anda hepsini yapmak istiyor ama o pek maalesef mantıklı ve sağlıklı olmuyor. Sakatlanma riski çok yüksek oluyor çünkü ilk dönemlerde. Ama kendini tanımaya odaklı. Etrafındakilerin gazına da gelmeden böyle sen bu kadar ağırlık mı kaldırıyorsun, daha fazlasını kaldıramaz mısın falan, o cümlelere hiç takılmadan normal yapmanız gereken antrenörünüzün belirlediği rutin antrenmanı yapacaksınız. İş zaten o bir aydan sonra başlayacak. Bir ayı geçirebiliyorsan o salonda, sonra o salonu bırakmazsın. Çünkü kimi öyle çevremizde oluyor. Bir iki hafta geliyor, 3-4 gün geliyor. Sonra hani bana uymuyor ya da işte sıkıldığı için gelmek istemiyor. O bir ay hem çok önemli hem de çok eğlenceli bir dönem oluyor aslında. Kaç ayda güzel bir vücut yapılır? Abi kişiden kişiye değişir. Kişinin disiplinine, kondisyonuna, hayat akışına göre bu değişir. Ama gerçekten odaklanıp yapacağım dediğiniz zaman eldeki imkanlara göre 3-4 ay süreyle disiplinli bir şekilde olduğu kadarıyla yapmaya çalışırsanız muhakkak ki formunuz değişir ya. Sonuç almamaları imkansız abi. Adam sabah 8'de gidiyor, akşam 7'de 8'de geliyor. Hani o araya da bir antrenman sıkıştırma derdine düşüyor. İster istemez belki o biraz daha bazı şeyleri yavaş elde edebilir ama muhakkak ki sonucunda istediği forma bir şekilde ulaşacaktır yani. Evde vücut geliştirme yapılır mı? Zor. Pandemi zamanı biz de evde yapmayı denedik de anca işte kendimizi eğlendirmiş olduk abi ya. Yani Fitness'a yeni başlayanların yaptığı hatalar nelerdir? çevresindekileri çok fazla dinliyorlar abi, işte o maalesef yanınızda bulunan şu ağırlığı kaldır, şunu dene, şu hareketi yap ya da işte rutin koşu bandına çıkartıyorlar seni, hızı yükseltiyor falan. Tamam bunlar şakalar da insanlar için önemli bir durum o, çünkü karar verip bir spora başlamış, hayatında yeni bir adım atıyor. Başlayanı caydırmasınlar abi ya, diyor ya, yanında olsunlar. Bilmiyor olabilir, hareketleri tanıyacak, öğrenecek. Çünkü insanlar ondan da çekiniyor. Bazı şimdi makineleri vesaire ilk defa gördüğü için nasıl yapacağım, nasıl olacak ya da yanındakini kopya etmeye çalışıyor. O evrede o adama destek olabilirsen süper, onu kazanmış oluyorsun. Ama şimdi bir köşeye geçip fısır fısır konuşup adama bakıp gülmeye başladığında bu sefer adamı kaybetmiş oluyoruz. Gelmiyor salona. Güncel beslenme rutininiz nedir? Benim beslenmem pek düzgün değil. Ben yani sabah domates, peynir, simit ya da poğaça, onlar yoksa beyaz ekmekten gidiyorum abi ya. İşte reçel falan öyle besleniyorum. Hanım kırarsa yaparsa sağ olsun bir yumurta yapıyor bana. Onu yiyorum. Kahvaltı öyle bitiyor. Sonra işte dünden kalan yemek varsa öğlen yemeğine onları yiyoruz. Sonra hanım bir daha işte o günün yapılacağı yemeği yapıyor. Genelde pirinç ya da patates haşlama yiyorum abi. Ama onu da işte içine kaşar peynir rendele, tereyağı at falan, hani güzel bir şekilde yiyorum öyle. Saf haşlama patates yemiyorum. Hani keyfini çıkara çıkara yapıyorum. Benimki pek sporcu beslenmesi değil işin aslı. Ama bir hedefim ya da bir yarışmam olmadığı için hani keyif alayım. Elimden geldiğince de hem az masraflı, çok lezzetli olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Daha doğrusu ben ayarlamaya çalışmıyorum, hanım ayarlıyor. O ne derse onu yiyorum abi, neyi yaparsa. O şekilde geçiyor. Bugün de mesela öyle. Ayıp söylemesi ekmek arası kaşar peynir vardı. Onu yedim. Biraz daha helva vardı. Ondan tükettim. Öyle geldim abi yani. Şu anki kol ölçünüz kaç santim? 50 falan abi. 50-51 gibi. Müsaade ederseniz ölçebilir miyim? Ölçün abi ne demek? Ölçüm üstüne. Biz Evet. kaç geldik abi? Evet başkanım. 50'yi tutturduk mu? Evet 50 var. Ta 50 var. Tam böyle. Tam şöyle gözüküyor mu? 50 abi, niye inanmıyorsunuz abi? Yani illa... Abi Abi bir de şurası daha mı kalın? arka taraf daha kalın abi. Ya triceps daha büyük. Teşekkür ederim. Ben abi, sağ teşekkür olasın. ederim abiciğim. Supplementler ne işe yarar? Zararı var mı? Abi supplementler zaten aslında
besin takviyesi. Üstünde de yazıyor. Yani birebir bir besin değil. Eksik kalan işte vitaminindir, proteinindir, amino asitindir, bunları tamamlamak için. Bunları da kullanılması gerektiği şekilde kullanmak lazım. Şimdi bunları çok fazla kullanacağım. Kendine zarar vereceksin. Hiçbir işe yaramayacak. Sana bunu bir ölçek işlemişlerse işte ya da üstüne nasıl kullanıp oluşturdularsa öyle kullanman lazım. Sen şimdi bundan çok bir medet umup bir tane değil de 5 tane içeyim. O işte her saat başı içeyim. Bu takviye. Yiyebiliyorsan, içebiliyorsan zaten git doğalını al. Yani doğalını git kırmızı et ye, tavuk eti ye, yumurta ye. Ama şimdi bizim burada neyi kurtarıyor supplement abi? Ekonomiksel durumu kurtarıyor. İşte kırmızı et yiyemiyorum ya da eksikler kalıyor. Protein tozu daha uyguna gelmiş oluyor baktığın zaman. Buradan eksiğimi tamamlıyorum. Ama imkan olsa, şartlar güzel olsa ne kadar az kullanırsan o kadar iyi olur. Biz sadece eksik kalan noktaları tamamlıyoruz burada. Sorun yaşadığını söyleyenler oluyor abi. Bundan 10 sene önce işte yok kısır yapacak, yok içmeyin, öldürüyor bilmem ne. Ben protein tozundan kısır olanı görmedim. Ya da efendime söyleyeyim öleni de görmedim. Hani onu geçtim. Bunlar zaten yurt dışında satılıyor ilk yani. Adamlar orada yapıyorlar bir şey. Öyle bir şey olsa onlar bizden önce atlarlar o mevzuya. Onlar için sağlık yok, ürün satılması çok daha denetimli ve önemli bir şey. Biz maalesef tam manasıyla araştırıp bilmeden işte adam diyor ki protein tozu içme diyor şimdi bana. Bebek maması da içme o zaman. Bu adamın yaptığı bebek maması benim çocuğumu zehirliyor olabilir. Nereden? Yapay bu. Anne sütü mü bu? Sağdılar da bana şey mi yaptılar? Ama içiriyorsun. Bir de tomarla ona da para veriyorsun. Onu sorgulamayıp niye? Mecbur çünkü adam. Ne yapacak? Benim kardeşim de mesela yeğenimi almak zorundayız. Ne yapalım yani? Başka çare yok. Standartlar buraya gelmiş. İçirmesen belki daha kötü olacak. Onun önüne de geçemeyeceksin. O popülerlikten nasiplenmek için. Ben senin işinle ilgili bir şey bilmiyorum ama o telefon kullanılmaz ya işte bu mikrofon kullanılmaz. Niye göre abi yani bilmiyorsun. Söyleme. Kulaktan dolma. Konuda alakası da mesela benim annem de mesela sabahları sirke içiyordu abi zayıflamak için. Savunuyordu o. Telefon artık onun savunmasından kaynaklı mıdır nedir? Ben de sirkeyi kötüleyen birine denk geldim ben. Anneme attım ondan sonra. Annem diyor ki bu diyor yanlış biliyor diyor. Anne diyor bu da doktor işte hani içmeyin diyor. Mideye zararlıymış. Ben diyor kilo verdim oğlum diyor sirke içerek. Lan arkadaş hani nasıl yapacağız peki? Uygulayan annem, memnun olan o. Ama iki çatışan zıt bilgi var. Bizim durumda da öyle abi. İş oralara gelince çok tartmak lazım. Adam şimdi diyor ki süt içmeyin diyor mesela şimdi bana işte. Ya da işte organik yumurta al. Ben nereden bulayım abi organik yumurtayı? Ben nerede ucuzsa gidiyorum. Oradan seçim alıyorum ya. Ne yapacağım? Başka şansım yok. Herkes ister kaliteli ve iyi beslenmek. Ben de isterim. Ama durum belli. Ölmedik. Bu zamana kadar geldik yani. Çeşme suyu içiyorduk. Bir şey olmadı okuldayken. Bu saatten sonra da bir şey olmaz abi yani. Bağışıklık kazanmışızdır artık birçok şeyde. Bilinçsiz steroid kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben de bilinçsiz kullandım abi. Hiç iyi bir şey değil. Onun için diyorum. Yani özellikle de şöyle açabileceği sorunları direkt dışarıdan göremiyorsunuz. İlla ki bir kontrol yaptırmanız lazım. Çünkü ben işte böbreğimin değerini, karaciğerimin durumunu, akciğerimin durumunu bilemiyorum. Ama dışarıdan baktığın zaman mermi gibiyim. Hani sağlıklı duruyorum. Ama hastaneye kan vermeye bir gidiyorsun. Hepsinin sıkıntıları ortaya çıkıyor ondan sonra. Sonra onun tedavi süreci başlıyor. Hele ki kronik bir rahatsızlığın varsa aileden, genlerden gelen onları tetikleyebiliyor. Hani dertsiz başına dert alıyorsun. İyi bir şey yapacağım derken. En sıkıntılı noktası çok basit, kolay ulaşılabiliyor olması abi. Adam internetten Zenka'dan kapısına kadar sipariş veriyor. Birine sorup danışmasına da gerek kalmıyor. Ailemin onayını alayım, şöyle yapayım, böyle yapayım gibi bir durum da yok. Direkt gerekli bilgileri girdiği zaman boyunu, yaşını, kilosunu hop kapısına kadar ürünü gönderiyorlar. Aslında herkes her şeyi biliyor da bana bir şey olmaz. Öyle değil. Hastaneye vesaire düştün mü ya da gerçekten bir sıkıntı yaşadığın zaman ondan sonra pişman oluyorsun. Mühim olan o sıkıntıları yaşamamak, daha bilinçli gitmek. Biz onun araştırmasını yapmıyoruz. Ya da yanımızdakilerle durumu tam detaylı paylaşmış. Ben gittim hastaneye, benim Mehmet diye arkadaşım var abi ondan sonra. Kullandığım ilaçların isimlerini falan biliyordu o. Doktorlar orada annemlere sormuş mesela. Hani bu ne kullanıyor? Belli bir şey kullandı. Benim arkadaşım hepsini saymış. Ondan sonra onların 3 aşağı 5 yukarı ne işe yaradığını, ne gibi sıkıntıları açabileceğini de yan etki olarak onları da söylemiş. Benim hayatıma dokunmuş. Ama diğer türlü onları bilmeseler, beni kurtarmak için adamların bana yapacağı hamle belki beni öldürecek. Sıkıntı büyük oluyor. Yani dediğim gibi dışarıdan bakınca anlaşılmadığından dolayı illaki doktora danışıp test verip bakmak gerekiyor. En çok da şu sıkıntısı var. Şimdi bu ara ben çocuk düşündüğümden kaynaklı o muhabbete çok giriyoruz abi. Etrafımdakilere diyorum oğlum bak gidin hastaneye testinizi yaptırın. Bakın hani mağdur kalmayın. Uğraşmayın bizim gibi bak ondan sonra tedavi görmeyin. Ben çocuk düşünmüyorum abi diyor. Oğlum diyorum hayatın değişir.
Şundan 4 sene önce ben de düşünmüyordum. Hani kendimize bakamıyoruz, çocuğa nasıl bakacağız diye. Bak şimdi dedim olsun diye uğraşıyoruz. Hani ne yapmamız gerekiyor, ona göre besleniyoruz, vitaminimizi içiyoruz. Hani sen şimdi diyorsun ama o gün geldiğinde bu elinden alınırsa, kendin kaybedersen bunu üzülürsün. Şimdi değersiz geliyor gözlerine. Hani ne olacak ki? İşte ana böbreğini ne olacak ki? Oğlum ne olacak kisi yok. Bu önemli. Başınıza gelmeden önlemini almanız lazım. Ben çok sıkıntısını yaşadım abi. Kazandığım para, biriktirdiğim paranın bir kısmı hep sağlık tarafına gitti. Bir de psikolojik sıkıntısı da var. Gidiyorsun düzenli kan ver, test yapacaksın. Evdekiler sağ olsun bana öyle yük olmadılar da ama diyebilirlerdi hani. Bak kendin ettin kendin bulun. Vurdun bir şey olmaz diye içtin hapları. Bak sonunda karaciğeri düzelteceğim diye, böbreği düzelteceğim diye uğraşıyorsun diyebilirlerdi. Demediler ama doktorum diyordu mesela. Kendine niye bunu yaptın diye. Ne oldu diyordu hani bu kadar kas yaptın ettin bak şimdi diyordu karaciğeri kurtaracağım diye uğraşıyorsun. Sağ olsun o da bize yardımcı oldu ama dediğim gibi maddi manevi yoruculuğu oluyor. Steroid kullanım yaşı kaça düştü? Steroidin bu kadar yaygın kullanımı hakkında ne söylersin? Şu an herhalde 12-13 falan abi ya. İlgi çekmek için işte küçük yaşta kullanmaya başladığını falan söyleyen çok yani. Önceden bu kadar dile getirilmiyordu da şimdi maalesef bir furya oldu. Kullanan, kullanmayan her şeyi söyleyebiliyor yani. Kendi çocuğum olsa küçük yaşta kullanmasını istemem abi ya. Kullandıracak olsam bile yine diyorum ya bir doktora vesaire götürüp bir kontrol ettirip ona nazaran. Ama böyle 12-13 yaşında falan değil yani. En azından vücudun belli fonksiyonlarını tamamlayıp ondan sonra yapılabilecek bir şey var. Ama şu da var işte. Yarışmayacaksan, etmeyeceksen bunu kullanmanın hiçbir manası yok abi. Sigaradan falan farkı yok abi. Yani sigara da kötüdür, kanser yapar ama satılıyor, içiliyor ya. Bu aynı pozisyona düştü maalesef şu anda. Gidip her yerden istedikleri gibi alıyorlar. Yani inşallah hiçbirine bir şey olmaz ama burada olursa da büyük patlar. Supplementle steroidin farkı ne? Steroid kimyasal, yapay. Gerçekten ilaç abi. Yani üretimi ilki bunlar hayvanlar için üretilmiş aslında. Köpekler, atlar ve büyükbaş hayvanlar için abi. Bunlara etlensin, kuvvetlensin diye üretilen şeyler. Ya da işte herhangi bir sakatlık vesaire geçirdiği zaman toparlasın diye. Bu zamanla bu tarafa evrilmiş. Eczaneden senin ağrı kesici vesaire diye alabileceğin bir şeyi bile bizimkiler bu spor kulvarına uydurup kullanabiliyor. Yani senin ağrı kesici diye içtiğini bizim adam kasını geliştirsin diye içebiliyor abi. O içindeki bazı etken maddelerden vesaireden dolayı. Yarışmayacaksan dediğim gibi bir hedefin yoksa kullanmanın bir manası yok. Kullanacaksan da belli bir yaşa olgunluğa geleceksin ki artısını eksisini düşünüp kullanabilesin. Ama o da kalmadı. İki ucu sıkıntılı bunun abi. Protein tozu dediğin abi peynir altı suyundan yapıyorlar. Bir hormon takviyesi olarak geçmiyor abi. Yani senin içtiğin vücudun en fazla bağırsaklarını bozar. Sana öteki türlü işte bir kalp krizi riski ya da bir kasılma, böbreklerine zarar verme, karaciğerini yorma, genel televizyonda veya YouTube'da gördüysen sivilcelendirme yapmaz. Şimdi adam sivilcelendiriyor karaciğeri zorlandığı için. Karaciğer çünkü almış olduğu ilacı tolere edemediğinden dolayı abi zorlanıp dışarı atmaya çalışıyor. Error veriyor. Sen ömrünü kısaltıyorsun karaciğerin. Bisepsleri büyüsün, göğsü büyüsün ya da işte plajda biraz daha iyi görüneceğim diye kendi sağlıklarıyla oynuyorlar. Hiç yarışma yaptınız mı? 2011, 2012, 2013'te yarıştım ben. Milli takım seçmelerine katıldım Türkiye'de. Ve üçünde de şampiyon oldum. Üçünde de milli takımla Avrupa, Dünya, Balkan Şampiyonası'na gittim. Sağ olsun devletimiz gönderdi beni. Allah razı olsun. Milli formaya giymek bize de nasip oldu. Ama sonrasında bir daha yarışmadım. Yani en son 2013'tü. Ondan sonra işte çalışma evresi. Biraz para kazanalım, uğraşalım, bir yerden hayata başlayalım diye. Yarışma döneminde psikolojik durumunuz nasıldı? İlkinde hiç iyi değildi. Sürekli belli bir rutinin var. Onun dışına çıkamıyorsun. Son 1 ay, 2 ay kala artık açlıktan kaynaklı sinir sistemi biraz geriliyor abi. Onu kendin pek anlayamıyorsun da etraftakilere yaşattığın için bu soruyu aslında onlara sormak lazım. Hani neler çektiniz? Ben hep haklıyım. Niye bana yardımcı olmuyorlar? Niye işte evde çorba içiyorlar? Yani hep kendini o dönemde bir savunma şeyindesin ve hep haklısın. İkinci yarış daha kolay oluyor. Üçüncüsü daha kolay. Artık evriliyor mevzu. Çünkü kendini törpülemeyi de öğreniyorsun. Yemediğin yemek için ağlamak gibi şeyler mi? Ağlarsın. Uyuyamazsın. Hep pirinç ve tavuğu yiyorsun mesela. Yedin. Normalde karnın tok ama gece uyuyamıyorsun açlıktan. Çünkü o sana yetmiyor yediğin şey. Kafanda başka şeyler var. Ah şunu yeseydik, bunu yeseydik. Gidip sürekli dolabı açıp kapatıyorsun falan. Yani yiyemezsin. Yememelisin. Bir de kendini ona adadıysan, hele seni hazırlayan bir antrenörün falan varsa hem kendine ihanet etmiş oluyorsun hem adama. O çok ayrı diyorum ya abi. Yani o süreyi atlatan zaten işi götürmüş oluyor. Benim bir kere Ramazan'a denk gelmişti. İşte ezan okundu. Şimdi herkese yemeklerini dağıtıyorlar. Biz de yandan kabı çıkardık. İşte herkes bakıyor böyle bu ne falan hani yenir mi? Tamam işte bak ne güzel. Ama bizimki onların yanında tabii. Hani
kaşık atmazsın bizimkine. Diyor ki böyle olur mu ya bu hasta yemeği falan ya ne yapalım işte yani bizim plan var, program var. Sonra mevzu şeye bağlan işte ne verecekler, ne kazanacaksın. Para yok falan dediğin zaman iyice iş. Camdan atlayasın gelir ondan sonra. Biz niye bunu yapıyoruz diye sorgulatıyorlar sana. Ama aynada görmüş olduğun vücudun çok ayrı mutlu ediyor abi seni. O çünkü her haliyle senin emeğin. Sen uğraştın, kendin yaptın. Ona kimse hiçbir şey söyleyemez. Adam göbekli olmakla mutlu olabilir ama ben kendimi öyle gördüğüm zaman çok ayrı bir keyif alıyorum. Çünkü onunla uğraşıyorum. Kendini terbiye etmeyi çok iyi öğretiyor abi. Yani yokluk nedir onu orada görüyorsun. Uğraşıyorsun. Seni terbiye ediyor. Hadi ye, var evde dolapta. Yiyemiyorsun. Dokunamıyorsun. Ya da belli bir su içiyorsun, işte içecek meşrubatlara dokunamıyorsun. Hadi göreyim seni. Uyuman gereken saatler var. Onlara uymaya çalışıyorsun. Yani her haliyle beni o dönemde yalan yok abi. Yani iman açısından daha çok böyle yukarı bağlamıştı hani ondan sonra. Zaten başka bir şey düşünemiyorsun. Hep yemek, açlık, üzgünsün falan. Devamlı nefis terbiyesi. Tabii inan ona geliyor abi. Yok çünkü bir şeyden zevk de alamıyorsun. Hani bir yere gitsen olmuyor, bir muhabbete katılsan yok. Diyorsun ki bunlar ne konuşuyor ben hani açayım ondan sonra. Anladın mı? Hani adam diyor ki gel kahve içelim. Ben oraya gelsem ne olur kardeşim siz içiyorsunuz ben bakıyorum hani. Bana benden adam lazım. Kendi böyle yani yarışan abilerle falan bir arada oturunca onlar güzel oluyordu. Çünkü diyorum ya bir noktadan sonra insan sinirleniyor, rahatsız oluyor. Şimdi zaten yiyemediğini söylüyorsun tamam mı? Adam diyor ki ya bir tane yesen ne olur? Kardeşim yiyemiyoruz işte. Ya yesen ne olur? Abi beni sinirlendirme, darlama yani yiyebilsem sana mı sorarım ben zaten yerim. Ama yani yiyemiyorum işte yani. Bize ne yiyemiyoruz. Anlayışlı adamlarla yan yana oturdum mu o zaman çok keyifli abi. Hani seninle ne konuşacağını biliyor adam. Söylemesi gerekeni biliyor. Çünkü geçmiş o yollardan, tartmış o durumları. Sana ona göre yaklaşıyor. Bazı böyle ani çıkışların olsa bile seni yumuşatıyor yani. Farkında bunu isteyerek yapmadığını. O yönden hani anlayan kişilerle yan yana olmak çok ayrı bir keyifli oluyor abi. Gerçekten çok garip bir spor ha. Yani ben şu an dinledikçe şaşırıyorum yani. Beni o zaman düzene oturtmuştu bu. Sabah kalkıyorsun, işte yok yumurtanı haşla, tavuğunu yap. Anam belki var ya kaç sefer söylemiştir kalk kendin hazırla diye. Onun öncesi hani kahvaltını falan yok annem hazırlıyor diye nasılsa sıkıntı yok. 10 dakika daha uyuyalım. Annem hazırlar. O işin içine girdin mi kendin yapacaksın. Çünkü onun yaptığını beğenmeme durumun da var. Acaba annem bana üzülüp de içine biraz tereyağı, zeytinyağı atar mı falan. Kafalar yanıyor böyle. Çünkü anne yüreği öyle düşünüyor. Bu diye ne böyle hani ondan sonra yavan yavan yenir mi anladın mı? Hani ben buna biraz zeytinyağı attım bir şey olmaz. Anne atmaman lazımdı. Alsın oğlum hani atayım bu yenmez ama bizi bitirdin anne yani anladın mı? Hani bizi bitirdin. O yüzden kalkıyorsun sabah köründe pişiriyorsun tavuğu falan. Hani olacak biz hazırlayacağız. Farklı da hissettiriyor abi ya. Güzel oluyor. Ya değil mi? Kendine değer katıyorsun. Bir şeyle uğraşıyorsun. Kendi dünyandasın hani. Çok ayrı tatları var ya. Bu spordaki en büyük pişmanlığınız nedir? Daha bilinçli hareket edebilirdim abi. Onu söyleyeyim yani. Daha bilinçli, daha sağlıklı yapmak isterdim. Çünkü bazı şeyleri çok kara düzen yapıp böyle Malkoçoğlu gibi anladın mı? Yani üstüne gidip bize bir şey olmaz. Ona bir şey olmadıysa bize de bir şey olmaz deyip çok saçma sapan yapmış olduğumuz dengesiz hareketler oldu. Onları yapmasaydık daha iyiydi yani. Hani özellikle sağlık açısından falan gerçekten dikkat etmek isterdim ya. Olmadı diyorum ya. Öyle zannediyordum. Bana bir şey olmaz. Ya da işte mesela abi sen bir şey yani mesela atıyorum sen buradan atladın sana bir şey olmadı ya. Gördüm seni ben de atlarım. Ve atlıyorum yani manyak gibi bir de. Oğlum o belki adam bir teknik biliyordur. Bir bilgisi vardır, deneyimi vardır. Yok ya bu yaptıysa biz de yaparız deyip çok öyle maalesef hatalarımız oldu yani. Sporu gençlere ahlak aşılamak için, gençleri uyuşturucudan, kötü alışkanlıklardan kurtarmak için kullanabiliyoruz. Böyle kurtardığın, ilgilendiğin birileri var mı? Hayatı değişen birilerini gördün mü, şahit oldun mu veya sen elinden tuttuğun birileri oldu mu? Öncelikle benim elimden tuttular. Çok abim oldu benim salonda. Cebime harçlık koyanı, derdimi dinleyeni, iş bulanı. Hep abilerim çok oldu. Salondaki insanlar sayesinde. Oraya gelemesem bile, cebimde param olmasa bile gel, sıkıntı değil. Bu işi öğretmeye çalışmaları. Değil mi? Bak benim elimden tuttu. Gitmeseydim ben de salona bambaşka bir hayatım benim de olabilirdi. Çünkü kötülük her yerde var. Semt vesaire bir şey ayırt etmiyor. Her yerde bir şey bulacaksa seni buluyor ya da sen ararsan buluyorsun belanı. Onlar beni hep orada tuttular. Orayı sevdirdiler. Oradaki ahlaka aşıladılar. Çünkü niye? Onların da bir aileleri var, çocukları var. Toplumun belli kuralına göre beni de eğittiler. Saygıyı, sevgiyi öğrendim. İyi insanlara denk gelmek de çok önemli abi. Onlar benim için iyiydi. Bir yanlış yapacağım zaman beni uyarabiliyorlardı. O samimiyeti de görüyorlardı çünkü. Ama ben de onların dediklerine uyuyordum. Adamlara baş kaldırmıyordum. Bana bu zamana kadar bir sürü iyilik yapmış. Şimdi bunu yapmamamı söylüyorsa demek ki bunun bir bildiği var. O kurtarıyor. Kendi şahsi spor salonu işletenler abi, ona sonuna kadar varım. O abiler
abilerin hepsi birilerinin elinden tutmuştur. Parası olmayan adamı çağırmıştır. Bu çocuk iyi, bu sporu yapıyor, efendi çocuk. Onu da tutmuştur. Gel oğlum sen. Sen para vermesen de olur. Sen gel bizim yanımızda ol. Çünkü niye? Bu adamlara ihtiyacımız var. Güvenilir, efendi adama ihtiyacımız var. Hep olmuştur. Yani 70-80 tane salon sahibi tanıyorum abi. Ve hepsinde de altıma imzamı atarım. Hepsi birine dokunmuş. Ya maddi ya manevi olarak faydası olmuştur. Çünkü niye? Çocuk evde babasıyla konuşamadığı şeyleri ya da işte ailesine sinirlenir, öfkelenir o ergenlik döneminde. Gelir abi salona, hocasına anlatır. O salonun sahibine. Adam da belli şeyleri yaşayıp belli bir yaşa geldiği için ona gazını alır. Diğer türlü o çocuk bambaşka yerlere gidebilirdi. Adam o durumu yaşadığı için, bu işin içinde de olduğundan dolayı onu hemen gevşetir, konuşur, dertleşir onunla, bir antrenman attırır. Ondan sonra pamuk gibi gönderir evine. Sonra ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi hayatı devam eder. Salonun kurtarma durumu, özellikle de sporun abi, her kesimin ulaşabileceği bir şey. Yani her maddiyata göre yer var. Şimdi işler biraz değişti gerçi ama şu anda da en uygun belediyenin salonları mesela. Öğrenciye daha indirimli. Hani gitmek isterse adam bir şekilde gidebilir. Ama mahalle salonlarında da öyle, yani ikili ilişkiye bakıyor. Ben onu da hiç görmedim. Adam senin bir hareketine takılmadıysa, işte salon aidatı 1000 lira, benim 500 liram var dediğin zaman o seni o kapıdan geri çevirmez abi. Alır. Sen yeter ki yapmak iste. Ama ikili ilişkiye bağlı, yine söylüyorum. Sen şimdi oraya böyle umursamaz bir tavırla falan gelip farklı konuşursan alacağı varsa da almaz seni. Ama güzel yaklaşan herkese salonların kapısı açık abi. Ben ona kefilim. Hani büyük markalar için bir şey diyemem ama mahalle salonları bu geleneği yaşatıyorlar yani. Benim bulunduğum yer de burası. Buranın insanıyla mutluyum ben. Burada kafa dengi insanlarımız var. İyiyiz, keyifliyiz. Bir şeyleri burada devam ettirebiliyoruz. Burada en azından kimse birbirine kendini beğendirme şeyinde yok. Harun 3 gündür aynı eşofman altıyla geliyorsun falan ya da işte ayakkabının altı delik, kimse bu tarz şeylere bakmıyor abi yani. Ya da evden dantelli havlu getirmişsin. Problem yok. Hepimiz aynı mahallenin çocuğu olduğumuz için herkes birbirini anlayışla karşılayıp güzel bir şekilde devam ettiriyor hayatını. Erkek çocuğunuz olursa vücut geliştirme yapmasını ister misiniz? İsterim, o isterse isterim abi. Zorlamam. Seçenek sunarım ama isterse. İstemezse zorla yaptırmak istemem yani. Hayatınızda motivasyon mu önemli yoksa disiplin mi? Benimkinde motivasyon. Benim motive olmam lazım. Çünkü zoraki disiplin yapamam. Ben yapamam abi. Benim motivasyonum eşim oluyor. Allah nasip ederse çocuğum olursa onun motivasyonu oluyor. Onu şöyle yapalım, şunu şuradan şey yapalım. Aa o olsa onunla ilgili hayaller kuruyorsun falan. Disiplin bende o konularda geçerli değil abi. Motivasyon lazım yani. Ağırlık kaldırmadan önce ettiğiniz bir dua var mı? Besmele çekiyorum ben. Mümkün oldukça. Tekrarlamaya da çalışıyorum onu her sete ya da hareketi yaparken. O beni mutlu ediyor. Bir garantide hissediyorum kendimi. Yapamasam da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ama yalan yok, beni mutlu ve garantide hissediyor. Çünkü bir sakatlık olur, bir şey olur. Çünkü hep de evden de öyle aşılandığımız için işe başlarken, evden çıkarken, eve girerken sağ ayağınla gir, şöyle yap. Kendim de bunları tekrar ediyorum ki ömrüm olur, benim de bir çocuğum olursa ben de ona aşılayayım, o da devam ettirsin. Devam etmesi lazım çünkü yok olmaması gerekiyor. Ondan ötürü beni hani huzurlu kılıyor abi o yani. Günümüz gençlerine sağlıklı bir beden hem de maneviyat açısından ne tavsiye edersin? Sağlıklı bir beden için salona gelsin tabii ki de. Yani bir branşla uğraşsın. Sadece vücut geliştirme ya da fitness değil. İşin maneviyat kısmı abi, bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim durumu var ya. Bir de hayattan nasıl zevk alacağınıza karar vermeniz lazım. Artık maalesef YouTube'da izlediğin şey sana aşılanmaya başlıyor abi. Orada gördüklerini artık normal olarak algılayabiliyorsun. Orada insanların yaptığını, yani bir kurgu olsa da olmasa da dışarıda yapabilirim, uygulanabilir gibi düşünüyorsun. İzlerken gülüyorsun ama sana yapılsa memnun olmayacaksan yapmamalısın. Gülmek için artık her şey yapılabilirmiş algısı var abi. Güleyim ya da bomboş bir şey bile olsa yeter ki şu 20 dakikalık zamanımı geçireyim diye evdekilerle zaman geçirmeleri lazım abi. Annesiyle babasıyla. Bence bu çok önemli. Yani son dönemde maalesef iletişim kopukluğu olduğuna inanıyorum ben. Şöyle 3-5 senedir. Yani gene ilgilenen tabii ki aileler var ama çocukların da buna adım atması lazım. İletişimi muhakkak ki kurmak gerek. Oradan manevi açıdan mutlu olmayı öğreneceksiniz. Çünkü onların yaşadıkları, tecrübe ettikleri, onların size göstereceği o saf sevgi, içten gelen sevgi hayata bakış açınızı da değiştirecek diye ben inanıyorum yani. Çünkü benim hayatımda annemin faktörü çok başka. Hani benim o konuda manevi boyutta eğiten annem oldu mesela. Yani kalbime merhameti de bana göstermiş olduğu merhametle, insanlara göstermiş olduğu sevgiyle hep kendi aşıladı. Yani ben her annenin zaten kutsal olduğuna kalpten inanıyorum. Onun için annenizle babanızla, hani özellikle de annenizle vakit geçirebilirseniz manevi yönünüz oradan doğru zaten şekillenecektir abi.
Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsun? Ben zaten Instagram'da kısa kısa videolar görüyordum abi. YouTube'da da birkaç sefer uzun videolara denk gelmiştim. Ama kısa videolar, o bir dakikalıklar tam böyle can alıcı noktaları falan ya da esprili güzel yerler olduğu için daha çok oradan görüyordum. Güzel, verdiği mesajlar güzel, ortam keyifli. Yani manevi açıdan gerçekten insana farklı düşüncelere yönlendirip bir bakış açısı daha kazandırıyor. Bulunduğumuz ortamda da o videoda gördüğümüz kadarıyla herkes güleç, birbirine saygılı. Tam bir dost meclisi sıcaklığı var. Bundan sebep de biz de belki öyle bir ortam aradığımızdan dolayı o videolar bize de sıcak geliyordu. Bir ara çok büyük furya olduğu için abi biz etrafta da hep orada geçen söylenen bir söz ya da anlatılan bir hikaye oluyor. Herkes birbirine mesaj vermek için Instagram'dan onu atıyor mesela. Hani ya, ben seni üzmüşüm. Orada dostlukla ilgili bir şey var. Hemen o bana onu hop. İşte onun bana borcu var. Ben de ona oradan geçen borçla ilgili bir sohbeti gönderiyorum. Birbirimizi kırmadan birbirimize mesaj verebilme kabiliyeti verdi bize. Ben sohbetlere hiç gelmemiştim. Ama çevremden gidenler vardı. Gidenler mutlu mesut abi yani. Hem bir şeyler öğreniyorlardı. Hem yeni arkadaş çevresi kazanıyorlar. Güzel. Değil mi? Burada olmak ayrıca mutlu edici ve keyif veriyor bana. Hani iyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık abi. Eyvallah abi. Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de öyle abi.